Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo Łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. Niech się weselą Tobą wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Alleluja. Usłysz, Panie, moje słowa, zważ na moje jęki. Wytęż słuch na głos mojej modlitwy, Królu mój i Boże, albowiem Ciebie błagam, Panie, i słyszysz mój głos od rana. Rano przedstawiam Ci prośby i czekam, bo Ty nie jesteś Bogiem, któremu miła nieprawość. Zły nie może przebywać u Ciebie, nie ostoją się przed Tobą nieprawi. Nienawidzisz wszystkich, którzy zło czynią. Zgubę zsyłasz na każdego, kto kłamie. Pan brzydzi się człowiekiem podstępnym i krwawym. Ja zaś dzięki obfitości Twojej łaski wejdę do Twojego domu. Upadnę przed świętym przybytkiem Twoim, przejęty Twoją bojaźnią. W swej sprawiedliwości prowadź mnie, Panie, na przekór moim wrogom. Wyrównaj przede mną Twoją drogę. W ich ustach nie ma szczerości. Ich serce knuje zasadzki. Gardło ich jest grobem otwartym, a języki mówią pochlebstwa. Ale wszyscy, którzy uciekają się do Ciebie, niech się cieszą i radują na zawsze. Osłaniaj ich, niech się Tobą weselą, wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Bo Ty, Panie, pobłogosławisz sprawiedliwemu łaską i okryjesz go jak tarczą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech się weselą Tobą wszyscy, którzy miłują Twoje imię. Alleluja. Władza królewska należy do Ciebie, a Ty panujesz nad wszystkimi. Alleluja. Bądź błogosławiony po wszystkie wieki, Panie Boże, Ojca naszego Izraela. Twoja jest wielkość, moc i sława, i majestat i chwała, bo wszystko, co jest na niebie i ziemi, Twoje jest, Panie. Władza królewska należy do Ciebie i nawet ziemski monarcha jest Twoją własnością. Bogactwo i chwała od Ciebie pochodzą, a Ty panujesz nad wszystkim. W Twojej ręce spoczywa moc i siła. Ty swoją ręką wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Teraz więc, nasz Boże, dzięki Ci składamy i wysławiamy chwalebne imię Twoje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Władza królewska należy do Ciebie, a Ty panujesz nad wszystkimi. Alleluja. Pan jako Król zasiada na wieki. Alleluja. Oddajcie Panu, Synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę.
Oddajcie Panu chwałę Jego imienia. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Ponad wodami głos Pański zagrzmiał Bóg majestatu. Pan ponad wód bezmiarem. Głos Pana potężny. Głos Pana pełen dostojeństwa. Głos Pana łamie cedry. Pan łamie cedry Libanu. Sprawia, że Liban skacze jak cielec, a Sirion jak młody bawuł. Głos Pana miota ogniste strzały. Głos Pana wstrząsa pustynią. Pan wstrząsa pustynią Kadesz. Głos Pana zgina dęby, ogałaca lasy, a w Jego świątyni wszyscy mówią: chwała! Pan zasiadł nad potopem. Pan jako król zasiada na wieki. Pan udzieli mocy swojemu ludowi. Pan pobłogosławi swój lud pokojem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jako król zasiada na wieki. Alleluja. Słowo jest blisko Ciebie, na Twoich ustach i w sercu Twoim, a jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił Go z martwych, osiągniesz zbawienie, bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Który za nas umarł na krzyżu. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Powstał z grobu Chrystus. Alleluja, alleluja. Kto mnie miłuje, ten będzie miłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto mnie miłuje, ten będzie miłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Alleluja. Wysławiajmy Jezusa, którego Ojciec otoczył chwałą i ustanowił Panem wszystkich narodów. Módlmy się do Niego i wołajmy: przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie.
Chryste, Ty odnosząc zwycięstwo nad grzechem i śmiercią, skruszyłeś potęgę piekła. Uczyń nas dzisiaj zwycięzcami grzechu. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty śmierć zniweczyłeś i przyniosłeś nam nowe życie. Daj, abyśmy dzisiaj to życie rozwijali. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty obdarzyłeś życiem umarłych i przeprowadziłeś całą ludzkość ze śmierci do życia. Udziel wiecznej nagrody wszystkim, z którymi się spotykamy. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ty zawstydziłeś strażników grobu, a uradowałeś swoich uczniów. Obdarz pełną radością tych, którzy Tobie służą. Przez Twoje zwycięstwo wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty jednoczysz serca wiernych w dążeniu do Ciebie. Daj swojemu ludowi miłować to, co nakazujesz i pragnąć tego, co obiecujesz. Abyśmy wśród zmienności świata tam wznieśli nasze serca, gdzie są prawdziwe radości. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.